orffen y rhaglen heddiw. Da ni'n agor drysau'r Clwb Clecs ac yma i gael deud i deud. Sian Jones, Sharon Griffiths a Gwen o Dafydd. Dwi'n clywch chi'n mynd, barod. Achos mae gennym ni, cwpl o bynciau digon diddorol i drafod, ond da ni yn mynd i ddechrau hefo gwefan arbennig. Sian, beth yw'r hanes twl i'r gwefan ma? 1 in a million. Ie, rhyw fachgen sydd wedi gosod gwefan i fyny, 1 in a million. A bod yn onest, mae'n gofyn am arian. So, basically, mae wedi dweud bod o eisiau tŷ. Mae eisiau tŷ, dwi'n meddwl, ar gyfer y parc yn yr Hath yng Nghaerdydd. Mae eisiau arian fel da ni gyd. Mae o'n gweithio, mae wraig efo mwy nag un swydd, yn dwi? Ond mae wedi penderfynu, mae'n credu, if you don't ask, you don't get math o beth. So mae o wedi penderfynu gofyn am arian. A pwy bynnag sy'n eisiau roi, maen nhw'n cael roi iddo fo, mwyn bod yn cael byw y bywyd mae o'n dewis byw. Sharon, da chi'n tytytian o fanna? Wel, na, fi'n cytuno, hynny yw. Na gyfer bygera yn yr oes fodern yw hwn, i bob pwrpas, yn dyfa, hynny yw. Mae'n gweithio mewn banc. Hynny yw, allai fe gael morgaeth rhatach, bydden ni'n disgwyl. A fel wedys ti, mae moyn prynu tŷ ar Lyn Parc yr Hath. Mae moyn gwersi gyrru yn y tŷ, a mae moyn prynu car hefyd. Wel, mae'n nuts llwyr i credu. Hynny yw, ydy, mae pawb yn bryn o arian. Ie, absolutely. Na, fi'n credu bod yn foesol iawn. Dwi ddim yn... Ond Gwen, oeddi o'n gwaith a trion ydy? Wel, dwi'n mynd i anghytuno gyda'r ddwy heddi, just i wneud rhywbeth gwahanol, achos o'n i'n mynd i gytuno gyda nhw, ond dwi'n edmygu chwtspa fel maen nhw'n galw, y ffaith bod e wedi mentro, achos mae rhan fwyaf o'r bobl sydd wedi clywed am y peth yma yn dweud, wel, treni bod gennau ddim y gyts i wneud e. A dwi wastad yn teimlo, os ydych chi eisiau rhywbeth mewn bywyd, mae eisiau chi ofyn. Achos neb yn mynd i allu deall... O'n i ddim yn deud mod i yn anghytuno efo fo, o'n i'n deud y peth ydy, mae'n gofyn, mae wedi bod mor hi a gofyn, a sy'n ni gyd yn gallu gwneud na, bys ond os o'n un ohono ni wedi, dyna'r gwahanol. Mae rhaid i gytuno, dwi'n cytuno hefyd, mae rhaid iddo fe wneud fel mae pawb arall yn wneud, sef gweithio am beth bynnag maen nhw'n ennill yn ei bywyd. Ond os dysgu pobl i gael gwirion i roi arian ddefo? Os oes pobl eisiau wneud hynna, iawn, rhwng dde a gotes. Mae di wneud pint mor belled. Pint? Ie, mae'n mynd i fynd yn bell. Ddim yn parc yr Hath. Gwen, o'ch di gododd y gair guts sy'n mynd â ni yn ddel iawn ar gyfer yr un nesaf. Mae yna sawl erthigol wedi bod ynglyn â sectomies. Na'r cwestiwn cael ei godi, a ddylsa dynion gael y snip, fel mae'n cael ei alw? A ddylsa nhw cael ei anffrwythloni fel petai? Lle'r ferch ydi cario ymlaen ar y dylsennau mynd dan lawdriniaeth? Wel, allai just dweud beth oedd Mr Warburton yn athro bywydau gwastad yn deud, the vast deference makes a vast difference. Dwi'n meddwl dyna beth sydd yn digwydd ydy, mae vast deference yn cael ei claipio. Os rhaid i ti fynd fel yna pan ti'n sôn am sorry. O'n i dianc peid yn neud yna. O'n i'n eistedd fan hyn yn gwingo. Wel, y beth ydy, pam lai, dyna beth dwi'n teimlo ydy, achos mae yna erthigol yn trafod hyn, a mae yna un dyn, mae wedi cael 4 plentyn. Wel, di hynna ddim yn ddigon yn y dydd sydd ohoni i gael 4 plentyn, mae hynna'n fwy na digon unrhywun. Mae e'n teimlo dyle fe gael y fraint o allu wneud y penderfyniad. Ta bod i wraig e, wel hi sydd wedi gorfod cario'r plant, mae edrych ar ei holen nhw, a be mae'n dweud yw, mae yna lot o bethau'n gallu digwydd mewn bywyd, ond beth fyswn i'n dweud yw, mae 4 o blant yn digon unrhywun, neu ddyle fe fod. Mae'n sefyllfa, dwi'n gwybod bod ti'n anghytuno, a mae'n ddiddorol clywed dy safbwynt di, ond mae sefyllfa pawb yn wahanol, a dwi'n meddwl mae'n dibynnu lot ar y berthynas, ar oedran, os di pobl di cael plant, ond mae menywod yn gorfod mynd trwy eitha tipyn. Maen nhw'n mynd trwy cael y plentyn a wedyn weithiau, dyn nhw'n gallu cael, beth yw'r gair, pan maen nhw'n cael, ar ôl cael y babi, chymod, dyn nhw'n, dwi'n trio meddwl am y gair, beth yw'r gair? Am beth na? Pan maen nhw'n cael sterileisio, chymod, beth yw'r gair? Maen nhw'n cael cynnig wneud hynny, a wedyn dim mwy o blant, ond maen nhw wedi bod trwy gymaint yn y gorffennol, chymod. Os di'r dynion yn cael wneud y penderfyniad i gael y snip,
Wel, mae'n beth da, dwi'n meddwl. Siarad? Fi yn cytuno gyda ti, yn dyfa, yn dilyn mlaen o beth ti'n gweud fyna, maen nhw wedi bod trwy lot. Ydyn, a mae hwn yn rhywbeth hanesyddol iawn yn dweud. Mae hanes yn dangos, mae'n debyg nôl yn gyfnod yn Natsïau neu be bynnag, nôl yn hanes be bynnag, bod e'n beryglus ofnadwy i fenywod i gael ei syrleiddio, a bod e'n lot yn saffach i'r dyn fynd, yn dyfa. Ond fyddwn ni'n gweud yn gwmwys sy'n pethau ti, mae oedran yn lot i wneud ag a yr oedran falle, fel i fi'n edrych yn fe yw, sy'n ni'n gwybod beth sydd rhwng y gornel nesaf, mae'n byd ni'n gallu cwmpo'n cwmpas ni'n bell waith, yn dyfa, fori. A hynny yw, os ych chi'n ifanc iawn mewn perthynas, dyn ni ddim yn trial mor anodd i gadw'r perthynas at ei gilydd, falle bod y dyn falle moyn ymlaen at y cwrdd ryw fenyw newydd, a falle bod y moyn teulu, felly mae oedran yn bwysig iawn. Ie, peth ydi, dewis personol yw. Reit, dyma'r un o'r ychydig bynciau ar y Clwb Glecs, fydda i siarad fy chdi bach o awdurdod. Mae o'n llai peryg i ddyn gael o i ddechrau. Dio ddim yn brifo. Go wir, dio ddim yn brifo. Y peth arall ydy, mae'n cymarol rhad i wneud. Ar ochr arall, ydych chi refersio fo? Mae gan posib i wneud bethau. Dwi'n wastad yn gweithio. Dwi'n wastad yn gweithio, i ferched chwaith. O'n i'n gweud deall y refersio yna, ond mae rhaid bod yna ffordd Wel, be maen nhw'n neud? Maen nhw'n torri'r master ffyrens ac yn clymu at ei gilydd, felly mae yna fwlch. Wel, gyd maen nhw'n neud wedyn, ydy ail agor y bwlch a rhoi nhw nôl at ei gilydd. Wedyn mae'r refersol yn digwydd. Does am byd yn digwydd i'r ceillia fel petai, just y mater o'r llwybr na'r stomatoes o am mynd. Mae 50% o ddynion o'n Zela Newydd wedi wneud e, so mae'n yn amlwg ddim yn rhywbeth sy'n effeithio ar ei gwrywdod nhw. A mae falle berthynas ar ôl cael plant wedyn, berthynas rhywiol yn gallu, mae'n mynd i helpu a falle gwella'r berthynas hefyd. Does yn torri lawr y peth mwyaf fi'n Fel ddito rwy'n, dwi'n yn cwyno. Diolch yn galon i'r pair o. Ond sy'n ni fynd, a cofiwch wedi tri, da ni am 3 o'r gloch fel mae'n digwydd isydd. Da ni union am 3 o'r gloch gobeithio gan i'r cwmni chi. A chdi a fi. Ie, y ddau dda ni. Felly, welnwch chi bryd hynny. Oedd y criw i gyd. Diolch yn fawr. Tara.